Got me falling right back. Pukllayta munani ñuqapis. Mana apuestapaq karan kanchallata pagarayku kancha sapa tarde, sapa p'unchay, mana sapa p'unchaychu. Hay veces phuyayku sapa rato yaqapis. Semanapi tawa kutita hanata phuyayku kanchallata pagayku ashkha compañeroykunawan. Yachachinayki amiguykikunata hayt'ayta, hayt'aspa hina yachanku. Yachachinayki hayk'atataq pirdiykunki? Ashkha qullqitachu pirdiykunki? Anda compañeroykuna mana allintachu pukllanku as. Pero mana sinchitachu ganaykuwanku huk equipopas iskay golllapi ganaruwanku. Imanaqtinmi pirdirqunki? Yachanayki golta mitiyta. Allin wayqiy chhikaqa entonces futbolchatachu pukllarqushanki? Allin nuqapis p'unchay pukllarani apas pirdiykuni nuqa yaw. Nuqa pukllashani kay pulpitutaya kay computadorapi chay pukllashan hayt'aspa hayt'aspa chaya yaqa golta mitiruwanku yaw. Allin wayqiy, allin tuta wayqiykuna imaynallan kashankichis? Wayqiy qan imatataq pukllashankiri? Nuqa pukllashani wayqiy. Hinanchu kashanki Fernando? Imatataq kunan p'unchay ruwarqanki? Willarikuy wayqiy. Mi amor, munakusqallay, maypitaq kashanki? Ari wayqiy, allin tuta munay tuta. Ah, buenas noches se dice pe allin tuta. Ya, ya, está bien, está bien. Ya enseñaremos pues que estás preguntando más cualquier que duda tienes normal. Ah, nuqa munakuyku, nuqa wayk'ukuyki. Hola, soy nueva en el grupo y me gustaría aprender a hablar quechua. Claro, sí lo entiendo, pero no, no, no logro pronunciar bien. Muchas gracias. A ver, nuqa yachachisayki imata tapurkusayki tapurkumuya. Ah, hola, qué lindo habla. ¿Me podrían enseñar a hablar quechua? Imatapis parlasayku. Imatataq rimashankichis? Aripana chay aqnapuña parlayku qhichwata yachanayki ima allin puñuychis yuyayta hap'ikuya allinchu kashanki kashanki puñuy callipitaq ninki imataq chay puñuy rato kan así. Allin allin wayqiykuna puñuychis puñuychis allin allinta. Kancha puñushan calle machasqa runa chay wischuta Maypin kashanki wayqiykuna callepi imataq puñuwaqchis a? Kaypi awtuypi chutarayachkani. Puñuy manaraq hapiwanchu, llumpay p'unchawraq kachkan ari. Tutayan yanqalla puñuy hapiwanchu. Horas kan kaypiqa parlasayki imataq qamri imataq ruwashanki ah qam imataq kanki kawsachun qamqa imataq chay qam puñuya ima ataqsunkichu imataq puñuy rato. Imanta imatapis qamkuna wiraquchakuna imatapis rimachkankichik. Puñuychik wihasiki kuchilinli qharikuna. Imaynallan kashankis wayqiykuna imatan ruwashankis kay horaskama? Ima chinchilikuwan kancha uqllasunkiman kanta muchasunkiman imataraq ruwaysunkiman kantaq. Imaynan Imata parlanki ya wayqiy ima saqrakuna kanya musqhukuy saqrakuna. Puñuya. Kusi ima atajasunki, hayk'asuykichu imata. Puñuya rato. Allin tuta wawqi.